Jadi perjulu madiku mahami tu hamu raja di nungan saputa nami. Molo masa ma akka na masa merujuk bolu sedena tua-tua siang tongan di hutaon. Wado raja di nungan sahuta masih seseyan do ita manang sirabe manesi ala boto do ita alai magido penduturio kami sakamu raja di nungan sahuta nami STM semangat. Mauliati marianu asuhutor nami. Kau pehuti tangga suku-suku mui. Memang tohore sondok konina tua-tua. Mula sing dulu ngasing do sehapora. Mula sing tutulua na ulu do asing pelaksanaan ni pereda tonna. Jadi mulu nahu patu pahami. Di STM namanya STM sepakaton. Dan serape manis mata patu upah. Persona dia sakak muka buat amuma. So di masih kami lo ngasau tak. Mauliati mah. Kami mati hamu raja di nungan sahuta nami ala sirabe manis nama pato tahun nami jadi mangido patikia mahami asau pato tahami iya ina nami nang bostang nuain itu ngabagas opu nua buru ni rajai buru nabi tupulu ditiki di nguduna rak dohot amang nami nahinan di basa-basa Tuhan do dinasida dua yang aku bawa sada yang aku buru jala poparan ada dua p bawa dohot sada buru nunga marha sohotan jala nunga marpaho pusian anak marpaho pusia buru jadi ina nabion di hari tanggal 20 bulan Tulu 2024 nunga jumolo di alam Tuhan tah ala memang nunga tung leleng inanamion di bagas parsahita mangido dan berusaha donian sudi keluarga buah asa buih kipas buih marpungu busi dohorap keluarga alai kita marsakap Tuhan Jehovah do napatut Tuhan sakakna alani dihamuna dengan sahuta nami nunga sadaruha nami sian bonani hasuhuto ia guar ni ulota nanaing tabatu-batu ariman sugun ima ulau saur matua ima jo nabui hubat derhami tu hamuna raja di nunga sahuta nami asa tuturi hamu hami kutima jadi mauliati ma di hamu hasuhutor nami di nomor jumolu ina nahu haholongi hami sian STM sepakat inan opuk noa buru na tututu keluarga besar STM sepakat turut berduka cita mulai emang dengan hupai huti hutan ya mang ngapi natorang mui taringo tu perpino paron ina nami titir lo tutu maranak titir marboru berpahupu si anak berpahupu si buru jala disakapi hamu ulau si patu paut tapi nata taringo suwe ulau saur matua manusia kami dong asahuta kalau sama di doru di parada toni mau ngasih kop sude pariana konon baca sirna itu saur matua saya suhuta dah kita nomor dong asahuta sakak mui saur matuai doh mai sakak mami saya dong asahuta betul lebih kami mai nanti kalau nak pesonnya suhuta nami tapi itu majopan yoyon siapa nak hula-hula tak soalnya masih kami dong asahuta mau lihat mulai tema di hamu raja di nungan sahuta nami itu tutu tindali adorang botar bota anak sisa ada hasil untuk di kita tupi asing-asing bergata itu jadi mulai tema di pandulu muna sunari be magido tikima tabasahat ma tu hula-hulai jumulu ma tu hamu hula-hula nami nabi tu bulu asa tiroi hamu hami raja nami jadi emang baru mulai tema ala nong sadaro roh sakakmu rohamu nong hubigi hami dibek kamu buat nyulon sugut ima di saur matuani iboto namion situlu binauli do hami di simolea tema tulang sedari bahasa kami matu hamu tulang nami pakpahan sada hata mena deh apa gabi majalah horas la somma amang buru siya kami bona tulang do ula-ula nawar kamaranggi mulai mati tu hatta nunga takas nak keningan di teryason amang boru nami
Songo dia parpino paron ni naporo nami. Nunga titir maranak, titir marboru, marpahopu siya nanak, marpahopu siya buru. Jalaido o parturu ni adat, ulo sorma dua madudu. O parturu seniro amuna, jalaido sa tikosna. Nung sa tulog mahami, siya tulang muna, siya puna tulang, dohot, siya hula-hula na maramarang ni. O partu pangidol mo na yun. Gabi sa lahoras ma, sa tulog mahami. Boleh tempat tulang. Jadi menghidup mahami musia Tuhan muna. Bona ni ari nami si matubang. Perdalian itu tulang roro ma. Pinasa mamuse tu tulang roro nami panggabi ya. Ngari dewi kami. Jadi menghidup mahami musia Tuhan muna hula-hula na martinuduh pajeda. Ala pakpakan nakit mga sada rona sida. Pajeda. Gabi sa lahoras ma. Itu pinauli mahita ade. Sian hula-hula na marhamar ke panjaitan. Itu pinauli mahal. Mulai memang pinasama mo siya itu hula-hula na puso si Marmada. Marmada. Siagion ma, siagion. Hula-hula na puso si Agian. Malupi mami ang baru. Gabi ma, mulai tema dihamu orok ni hula-hula nami sa luhut na ditulubi hamu buat ni ulut temersugut ima ulaun saur matua. Mulai tema di Tuhan, mulai tema di kita. Luaing dihamu raja di nungas sahutan nami, tu dia mahita musia raja di memang alakka. Jadi mauliati nangis sa luhut na korong hula-hula nau manulubi sakaptai tulau sorma dua tuari marsugut. Jadi yang gue orang namin na peritulia sudah kasahuta tersomo dia masak kak mai badar hamuma tanggal tuari sogot jepiga mamulata tersomo ni masuk nami bulitna. Gabi ma aku inahuras. Jadi kita naliat nalulu kubandar hami matutu akka ulauta si patu paon diari marsugut. Ya ulau marsugut patu paon tama pamasuk kota ma tu jabu-jabu na sopinukka di tanganna day nangon pukul 10 wib. Jala dina pamasuk koni hami tu jabu-jabu na sopinukka di tanganna disima kita na bardongan sahuta nang disima dihamu hula-hula nami na bitupulu tulang nami pakpahat asal aspatik kosamu taringot tuperpeak ni buru muna bere muna duksi pulian non udustak tema ulaun parmopon alai jolo dibuka pangula di huria sian GMI anugerah madung lubis duksi pul anon dibuka pangula di huria udutan tema ulaun saur matuan ima dihamu hula-hula nami tapi tunggu pasahaton ulos sabut tunggu muna inang nami jala tuhamuna tulang nami papahan hata dauli hata dagabi ma pasahatamu tuhami uparan ni damang dohot dainang nang jumulu duksipulian non acara parmupo oni wima tak aturhon tersendiri marsugut tak pola tapatota duksipulian non mangulum ma duksipul acara parmopoon mangulum ma sudi orang ni hula-hula dohot tulang asa udutan nami ma acara keluarga duksipul acara keluarga diperkirakan 30 menit lebih kurang mulata ma ima pangguraon di haroromuna hula-hula nami saluhutna jumulu ma anon di haroromuna ima hula-hula nami napitu bulu diuluti mamuse tulang bona niari tulang dorobot sahat tu hula-hula tarsiat ima panggoraon taringo tu haroromuna raja nami alai molo di jam sada jam 10 duluan non molo tundak sikok dope panggoraon taringo tu haroromuna sudi hula-hula nami anggo jam 10 dulu patu kota ma marsipanganon jala
dohono nami bo tuhamuna raja di dungan sabutan nami molo pe hupasahat nami nuaing tupakatring nama kubasi alaing saktapi rohanami hamudo dungan nami lamak kubasi i jalapos do rohanami hamudo na mengatur honi anon rakdo puru nami pasahaton tu akka tamueta narotu ari marsubut Gawe. jala duksipul hida anom marsi panganon pinagi lumamuse tu parhalado di GFI Jemaat Anugrah lau manutup tangiang sipulmangan duksipul tangiang sipulmangan mangidu partikia mahami di hamura jadi dengan sahuta dohot horong ni hula-hula nami saluhna majalo haroroni akka dengan nami lau pasahaton manang lau mengurubi hami melalui harorona sida duksipul sipul mangan dugi anong talajut tuma akka panggoraon tu orong ni hula-hula naso harus ikot nakit alai di sakkabi rohanami dipukul 10 ono pasahadong mamuse tu pangula ni huria iwa GFI Anugrah asa ditutup acara tak alai adorak so ditutup paapu homba hula-hula nami nabi tupulu dohot tulang nami pakpahan tuhami jala ala tuhuta do suatu nota gainangon arok rohanami di hamuna pangula di huria nami dongani hamu hami tubona pasugit nami di pangaribuan alai molotuppe ala di partikian dan bui hamu amang inang dongan parhalado dohot molotuk surap pe di batu bahamu lau bueno nami tubona di pasugit dalam nami lau menghubungi parhalado na adong di bona di pasugit lasma rohanami di siyate amang inang oleh ate jadi dugi musi abang dohotamu inakta suri pada saluhuna di acara tamar subur di haroromuna tulang nami hula-hula nami saluhuna tutu di haroromuna nama buan aga tanda di holong mirohamuna tuhami pargeleng muna markiti akka ulos herba molo sian hula-hula nabi tu hulu dohot tulang nabi kapahan nang bakason nabi raja nabi kuboto hami do wah holong muna margeleng kami alai mangido hami tu bona tulang bona niari tulang do robot namar tinuduhot dohot hula-hula na poso molo pe holat tulu lebar di basa hatamu raja nami nunga macai las rohana saya roma aka ulon na dinggan haduan subut wima ujalo hami muse akuk nauli na dinggan na nekpasa to muna tu hami pargeleng muna jala di bagasan udarion patol nami pada nami dotong ia buan ni inanami no ima lumbu si tio pasato nami mon aka perjembarano tuha sahatanna dihamuna korong ni hula-hula nami tulang nami molotubbe las diharoromuna upasahat nami napatut si pasato nami tuhamuna korong ni hula-hula nami doho tulang nami saluhutna las marohamuna de tulang jala itu tutu ala nunga sikulbe na amang nunga jumolo inang manuay na perpudi molo dia tidak halak barak mang kakupuma siang babak na manang ibodora hula-hulay na bitubul molo las di harorumay bitong upasahat kami raja nami dang makurangi sangat munahami alay posrohan nami tangiang munay pasu-pasu munai jalo nami ma tu hari-hari dan magihu berhiti-hiti na pasaton itu anak kasilasir rohani hami pergelengon di iboto muna
beremuna tu ari na ngayon. So nak tutulang nami pasaton nami ma daun sihol guarna ba asmarohamuna monotum lasti marsugut bahasa kami raja nami. Jadi hirai maju nabui kubadar kami tuhita naliat nalulu lububi ma tuhamu horong ni ula-ula nami tulang nami saluhutna ula-ula nami saluhutna lang raja di dunga sahuta asahu basah kami ma musi patikin tuhamu raja nami dunga sahuta iroi hamu hami si paulota. Jadi mau lihat mak ya mau subutan mana naris songon namanya berjujur songon nama suan di patorak kamu di badar kamu sakapta silota dari marsugut bulat dami pukul 10 adik Tolong maklai ada nak isilap salat iksu mari ada orang so bajuan yang kabulan lagi siluk kamu non marah cara keluarga dan masa kamu berbuat jadi godang ayo beri kami ngomongin amorai pakai kamu. Jadi kalau tadi waktu dah berbuat jadi godang kekola ubah masa kami raja tu masa hutan. Jadi mau lihat nak mulai go mentok kata apa itu disuruh dong baca itu dulu tunggu patu bamu adik. Jadi Jala itu nama masa kadok maju kota Medan berhideho jujur ngulu nak pinat orang milo nangak kahorong ibu bulat dah pasahan tulang kapasu-pasu yang mau adik. nawi mak. Jadi mau lihat mah mau sekali nggak sahut kalau kamu nak pindah pasahan kamu tu perkatri. Mau lihat mah nama murupi kami lo kamu iskati. Alai yang go nama layani yang kata dokter no di pukul saya dan masih pangano. Pos rohamu. Berarti lo kami siapa nggak sahut yang murupi bolomu. Berbagi itu hari maksud. Jadi mau lihat mak, mulu siap kami dong asal hutan. Gue percaparan nama segera kamu do be ade. Jadi kalau nih kata kamu dohut, akan berbui nih horong nih hula-hula. Bah, bapak takas mah jotong tok ke hula-hula. Tapi mari tiap kapan orion ade. Mau lihat ya pasal kamu mah. Jadi mulai tema di kita nama rumah sahutan, main upasahat kami mah hidup pada yang mah pada turi yang kami sen hamu hula-hula nami nabi tunggu. Mau lihat mamang buru nunga pala takas hubegi kami di patera cok kamu tarimo tulos subut. Nunga pala takas hubegi kami jala pagi kamu di haroro nami mah hula-hula mudok tulangmu aduhmu di tubuhnya halaman. Jadi mau song kami sekula-kula alas rohanan yang buru kami jalan horas mah mulai deh mah tulang dari pindah sahak mah tutulang apa. Jadi kami mah jalan horas semang buru masai takas do dia tahu nama buru nak keningan ris song nama dah buru susor song nama suat alai adung sodik nai ala nunga sorma dua alai ala di situasi tempat mereka yang guru kemeralamannya nanti kan yang guru. Jadi dari akan tugas-tugas nami sebagai tulang nunga takas dia tahu nang guru nak keningan anggota ringot di ulus set tulang tang dibatasi bolu sepura tulang ulah-ulah nama ramarangi tulle parmate guru Kalau tulang jalari haroro namima bau namu hami kalau ima persongon adat nauka hubung pasato mumatu hami ima do siwol kalau tulang las marwana ami di siwang boro bunga sikobe taringot di aka ulau nanang sifat kota marsugot satuluk mahami di ulau ni jolaradi mahami labang ulau tamarsugot ors majalaga yung boro oleh itu tulang pinasama tu tulang rumput panggabian oleh itu tulang pinasama tu hula-hula nama tinuduhon pajedan mulai deh tulang sama mo se tu hula-hula na poso si Marmada gabi jala horas gabi jala horas hula-hula na poso si Agia mulai deh ma tulang jadi mulai deh ma dia kepaniremuna tulang akin diraja di rumah saudara kami itu tutup kesimpulan dok kita acara keluarga
adorang sopagorau tu horong di tulang dohot hula dohot tulang ajo raja Haji Jonggolu mahami asa takas iwoto situ na torong ada ulau na tuari marsugut na magihok mamuse tu tulang nami papahan ido sa citong na nape ngata woto ikut do paboto horok tamuse alai memang Kolan alan berbeda inganan situasi dan tempat do nak pola buat kami naruhan kami nakin. Gabi ang buruk. Para labang ni raja namanya deh. Gabi ang buruk. Jadi mulai ada maju sudi paniru yang mula. Jadi tujuh mahita musia raja di nungan. Jadi mulai ada mak. Si tarik itu percebaran berawi. Tadi mana tambah saya doang sekali deh. Oh jadi tarik itu waktu percebaran akar semonoma nahu gorga kami raja di hutan. Ia marsugut tu hula-hula nabi tu bulu pasaton nabi ma tulan bona tu hamu tulang nabi pakpahat pasaton nabi ma tulan top jaga tu bona tulang bona niari tulang dorohut terbalik pasaton nabi ma sopan agung hula-hula na martino dohon manang hula-hula dohon hula-hula pasian manang hula-hula na boso pasaton nabi na sian sopa tu dongan sahutan nabi STM sepakat pasaton nabi ma sian tulat dohon sian ube suhur tu akka punguan adong mapatu pohon nabi jalan tu pagula di Huria aroma pasaton nami siat tulang tu bariban jabar nagok boru ibebere nami kalau sebatu di boru pasal kami mak siat tak ngalah tuku jadi kita nomor dongan tubuh bultung siat panak boli ma dihita nomor dongan tubuh ima nabui ukor gaham alai kalau tuk adon nahurak sekok di rohamuna ama nabi ina nabi dongan sahutan nabi hula-hula nabi nabi tukulu dohot tulang nabi papahan lumobit bui kami ajalo paniro ya muna dapat muna budiman Jadi mau lihat mak di kamu selalu sultan nabi alaya ba adong nahurak pas tok kahula-hula udah mak penukuk kita jadi masa kami matu hula-hula nami nabi dulu Dang bin nga pasin na. Gua sih nga pas. pas na ngabe Jadi adong sawati amang jadi unang gabi so naraguregu kita terlungobi gudang na magbigay so nagkahani sudut na poso. kalau tulang Taringot tulad bona do tulad topo ko. Sa gutul na tulad topo do ang gutula hula. Tulad bona ma tutulang. Asida do di julo. Ang gudi bertikeno. Bolo taringot di para dato percebaran pun menurut nasomal itu sada ang borong na burju. kalau tulang Masih jarak kita. jadi mulai deh mak ala nakin ditungan di bagas marpanukuk daw tunai somon amang mangulahiku di tongan di hutawon jadi di patakas tuniat tuau alai asa takas da bigiyate widura kuasa partikian untuk bahaba jo mau lihat mak di tulang papahan Gabi ang buruk. Molo tersiho ni tutulan bona. Tiki pertuan ni partida idoi pasatani. Tula bona. Alai berbalik memuse. Tula bona tu na 70 matong. Tula toboknya do tu na 70 pertuan ni. Lapatan na. Tula bona imah sultan. Ido na tula bona. Ido asa mamonai uleon perkena 70 na perjolo marga papahama tiki pertua ni
gawe ang bro. Sonari do mong bro, sikap mahita mong bro. Masuk na di siya mong bro. Bol na hubo to ubal ka do jabbar ni tulad tobut sa tulad bona. Ala na di kisang ni tulad bona do tulad tobut. Iro na nanakutak kasi tuang bro. Para pihak ni jabbar itu tuang bro. Kaya tu bergani Jabar kita lah. Dan lah tu bergani Jabar. Saunari ruh dona napi. Moloi mah suhu tu tulak bona matu sih. Molodung gimana nama dah? Air marga napi tu puluh do perjolo lau masuk tu bagasan. Lima mau naik ulau. Tulak bona matu nasida. Manyihu manusia. Papahan tulak tobuk matu tu sih. Bau apa? Soalnya itu nama asal bagaimana? Gabe. Ay dang na di na yung marsyador rame ka na poson. Ay di bijang ni tulad bona do tulad tobu. Iro na pangat tu siya ko tong bro. Gabi matulang ade. Gabi. Gabi ang bro, gabi. Jadi molotong agka pangatusyat des space umuni nakit tas marwata menambay ak sa perbinoto tami di Tano Delion. Gabi ang bro, gabi. Jadi alanu ngasih ko bila lahami itu dia mengusir aja di masa muda. Jadi mau lihat mak ngerasi kopi na natakatai ate. Jala salut na pe korong ni bula masa dulu pe. Jadi sangat tercari masuk. Bila lah toka baru dipilih na toka perempuan. Ya, jadi agak pengurus rumah musia deh.